Hola a todos, bienvenidos a All Rock. Tal vez, tanto a nivel comercial como crítica, los 2010 fueron una gran década para el rap y en segunda instancia de la electrónica, pero eso no imposibilitó que dentro de la escena del rock, ya sin la repercusión mediática del pasado, en un modesto segundo plano, siguieran apareciendo bandas dispuestas a revitalizar clásicas fórmulas de viejas glorias en pro de darle el incisivo lavado de cara que el género necesitaba y sigue cíclicamente necesitando para continuar demostrando en sus años más oscuros su irreemplazable valía. De esta manera, desde la gélida Copenhague, cuatro jovencísimos músicos bajo el nombre de Ice Age implosionaron en la escena del punk rock con dos trabajos que fusionaban magistralmente distintas variantes del género como el hardcore punk, el post-punk, el post-hardcore y hasta otros estilos relativamente emparentados con aquellos como el new wave y el black metal, todos guiados y amalgamados en su conjunto bajo la visión experimental del art punk. Su vertiginoso ascenso y reconocimiento no solo trajo elogios, sino también las primeras críticas por parte de un sector purista del punk rock, descontento con la estética y actitud de chicos cool que emanaba la banda, más en sintonía con bandas indies del momento que con los lineamientos idiosincrásicos históricos del punk rock. Si es que dichos lineamientos existen, porque siendo sensatos, no existe movimiento más contradictorio dentro de la música moderna que el mismísimo punk rock. Pero su imagen de chicos de Tumblr, que les valió el calificativo peyorativo de fashion punk, no parecía ser todo el problema. Su música, pese a ser pesada y agresiva, contenía un evidente aire de sofisticación y elegancia que por alguna inexplicable razón molestaba a muchos ortodoxos para quienes el punk solo puede y tiene que ser absolutamente crudo y sucio. Declaraciones exageradas como la de Iggy Pop, calificándolos de ser una de las pocas bandas actuales de punk que seguían siendo peligrosas, no ayudó mucho a apaciguar las inútiles y tautológicas discusiones sobre una supuesta autenticidad que no viene al caso, pero que es menester mencionar para evidenciar la superficialidad y estupidez de cierto sector del rock, porque la música, que siempre es lo que realmente importa, más allá de lo que digan los detractores, era realmente buena. El abanderamiento por las ramas más extremas del punk rock duró poco. Su tercer disco, Plowing into the Field of Love de 2014, giró hacia una americana oscura que los mimetizó con artistas de tan variada índole como lo son Nick Cave and the Bad Seeds, Rem o Meat Puppets. Dicho movimiento, tal vez impredecible y arriesgado para ese entonces, terminó siendo más que acertado, generando su mejor trabajo hasta la fecha. Un compendio donde los daneses realzaban eficazmente su naturaleza arty, elemento clave tras el éxito y magia de sus primeras composiciones. Además, el componente gótico de sus anteriores entregas, reminiscente a bandas como Joy Division, fluye con mayor naturalidad, otorgándole una nueva fuerza expresiva a sus tintes post-punk que se benefician y potencian de la epicidad trágica del folk norteamericano, mientras Elias Bender Honenfeld, con su novel performance de Cronel Trasnochado, acompaña aquella panorámica y majestuosa parafernalia. Tal vez el único inconveniente de la ecuación sea su arista art punk caracterizada por riffs disonantes y repentinos cambios de tiempo, los cuales, en sus momentos más inspirados, engendran pasajes excéntricos atrapantes, pero en los segmentos más desquiciados dan la sensación de escuchar dos bandas distintas, incompatibles entre sí, que luchan por monopolizar la escucha. Supongo que son los pros y los contras de la experimentación o fusión entre estilos antagónicos en los papeles. Esta ambivalencia magnética a modo de yin y yang se perdió en Beyondless, dando como resultado un álbum de sonido más estándar para los cánones del post-punk y el indie rock. Aunque los escandinavos se favorecieron de una musicalidad más variable, armoniosa y también simple, el talento de la banda para no hacer malas canciones pese a los cambios y sus nuevas inquietudes es digno de mencionar. Después de todo, son una de las bandas más sólidas y prolíferas de la década anterior. No obstante, el listón de calidad bajó y en su nueva entrega no hay señales de mejorar, aunque el nivel se mantiene en la misma proporción, e igualar a Beyondless en su magnitud ya es una proeza de todos modos. Conforme a su propia naturaleza e interés compositivo, los daneses pueden incorporar nuevas influencias o variedades a su sonido base, aunque a diferencia de los anteriores casos, las posibilidades de hacer algo significativo o fresco con estas es más limitada. Sick Shelter, su nuevo y quinto álbum, intenta construir una nueva tangente madura y emotiva a partir de la pomposidad tradicionalista del Britpop. Ese compendio transmite y encarna a lo largo de toda su duración un irrefutable sentimiento y temperamento noventero, con Oasis como la principal referencia.
A manera de aviso o presagio, la canción Stay de su anterior trabajo ya cimentaba su esencia en dichas influencias, pero su condición singular en aquel tracklist la hacía destacar a diferencia de Sick Shelter, donde su inversión en demasía impregna varias canciones de un insoslayable carácter derivativo, en deuda con el ingenio y creatividad plasmada en piezas pasadas. A pesar de ello, Shelter Song abre la escucha a lo grande, haciendo gala del poderío baladístico y guitarrero del que los hermanos Gallagher fueron imperiosos exponentes en el pasado, con una pieza que sobrevuela entre la densidad onírica del shoegaze y el indie rock, y la teatralidad folk de Nick Cave o Elton John. Lamentablemente, la participación del coro Lisboa Gospel Collective, con su aporte gospel y soul, recaen un poco en lo obvio y cliché, quitándole impacto a la experiencia final. Lo mismo aplica para Love Kills Slowly. Aunque aquí los coros están mejor implementados, su acople suena más orgánico y menos artificial, una especie de sinfonía urbana que aprovecha al máximo la nostalgia y melancolía noventera. En otros puntos altos del disco tenemos la revulsiva Gold City del ensamble Hard and Rock, la berferiana de Wider Powder Blue y la catártica de Holding Head, en todas resaltando en ejecución la sensibilidad de la balada Britpop, en cuyo vértice se encuentra lo moderno y lo clásico para producir una épica emocional de sello contemporáneo. El problema de este álbum es que el recurso de la balada es el único o más utilizado, y componer asertivamente tantas canciones de esta impronta intimista o afectiva es cuanto menos complicado, y algunas canciones ni siquiera son estrictamente una balada en su concepción más clásica, sino más bien un híbrido entre esta y medios tiempos típicos del folk estadounidense y el rock primigenio. Se me viene a la cabeza los Rolling Stones y Bruce Springsteen, razón por la cual se hace difícil conectar con estas canciones porque no toman lo mejor de ninguno de esos estilos, quedando en una mezcolanza desaprovechada totalmente. No son malas canciones en un sentido estricto, pero distan mucho del encanto de cortes pasados. Drink Rain, por ejemplo, es un jazz vivaz y juguetón de una bohemia que rememora los años 30, pero se queda estancada en su prisma preciosista y clásica sin hacer nada relevante o significativo con ello. Simplemente no está a la vuelta de tuerca de sus primeras obras. El desarrollo es plano y las melodías no logran destacar o tener suficiente peso por ellas mismas para culminar en algo realmente grande. En High and Heart juegan con la rimbombancia de Spiritualize con resultados medianos. Después de todo, incluso en tierras minimalistas, saben moverse y producir ritmos y estribillos simples pero efectivos, el apartado que mejor se les da a los daneses en cuanto a estructura compositiva. Vendetta queda atrapada en una especie de aventura espacial westeriana repetida en bucle sin cesar. Es el fiel reflejo de un cohibido indie rock llevado a su mínima expresión y posibilidad. Y Dirt Saint Cecilia, la más interesante de este bloque de canciones, en clave Manchester, busca una épica power pop, apoyada en un muro sólido de guitarras y una febril batería. El gran pecado de este álbum es obvio y evidente. Ice Age se caracterizó desde sus inicios por ser una excelente banda revival que tomaba influencias diversas, algunas incluso archiconocidas, y las transmutaba de forma personal bajo su propio cristal o visión, de manera que éstas jamás sonaban derivativas, sino revitalizadas y frescas, pero en Sick Shelter todo suena derivativo, hasta sus puntos más altos. Es como escuchar la copia de la copia, porque en sí el Britpop ya era un movimiento revival surgido de la nostalgia por años pasados de una nueva generación, con un tiempo de caducidad establecido y corto. Es más, varias bandas de Britpop se encuentran entre aquellas que peor envejecieron y evolucionaron de la música moderna. El éxito del género los derrumbó con la misma fuerza y velocidad que los puso en la cima, además de ser uno de los estilos con los que menos cosas creativas y prolíferas se han podido hacer después de su época dorada, y este caso no es la excepción. Sus falencias radican sencillamente en el hecho de que no está esa vuelta de rosca de obras pasadas, ese ir un poco más allá para no sonar como unos imitadores. En el caso de Ice Age, unos bastante buenos, por cierto, pero el compendio se queda en eso, reposa sus aguas en ese río sin nutrirlas de otras. En parte, el elemento art de sus composiciones se fue, y el resultado es un disco tan tradicionalista que sorprende que lo hayan compuesto los daneses. La mayoría son buenas canciones, pero no dicen nada significativo o relevante distinto de sus referentes inmediatos, y un clon sin magia de bandas como Oasis, The Verve o U2 no es lo que yo precisamente llamo evolución. Ver además reminiscencias a los Rolling Stones es lo último que esperaría de una banda con las características de Ice Age.
No hay un solo momento de pura genialidad como sus 3 primeros discos. Ni Elias Bender-Honenfeld tiene una performance atrevida, emotiva o crítica para aumentar en algún sentido el impacto de las canciones. Todo está en una marcha a medio tiempo que imposibilita cualquier grandilocuencia o grandeza hacia la cual las canciones podrían apuntar genuinamente. En definitiva, un álbum de Britpop, Manchester, folk y rock clásico, sin ninguno de los mejores ingredientes de estos aprovechados al máximo, limitados a una copia nostálgica por encima de lo correcto, con la que espero no pretendan entablar una nueva dirección de madurez y solo se trate de un trabajo transición, mientras buscan el sonido definitivo con el que transmitir la sensibilidad, pensamientos y reflexiones de su inminente etapa adulta. Sinceramente una lástima porque esperaba deshacerme en alabanzas con este trabajo. Es más, mis expectativas eran tan altas que pensaba que probablemente escucharía el mejor álbum del año, pero eso desgraciadamente no ocurrió, por lo que soy al que más se le duele esta reseña. Aunque tampoco estamos hablando de un álbum precisamente malo, sí es una decepción teniendo en cuenta la calidad de sus anteriores entregas. Extrañamente, pese a su palpable bajón de calidad, laureado de manera general por la crítica especializada, aunque a esta altura ya nada de lo que venga de la crítica entre comillas profesional me sorprende o toma desprevenido. En fin, mi nota para este álbum es de un 7 sobre 10. Si les gustó el video, suscríbanse, denle like y comenten qué les pareció el álbum.